Норуот маастардара хатыламмат айар-тутар дьоҕурдарынан өбүгэ төрүт дьарыгын тилиннэрэллэр, үйэтитэллэр, сайыннараллар. Онуоха анаан үс сылтан бэттэх Ил Дархан Айсен Николаев уус-уран оҥоһук маастардарыгар анал бириэмийэ олохтоон турар. Ол курдук быйыл Бүлүү улууһуттан икки норуот маастара бу улахан биһирэбили ылан биир дойдулаахтарын үөртүлэр. Ол курдук Чочуттан тимир ууһа Семен Томскай итиэннэ Балаҕаччыттан иистэнньэҥ Анна Семенова стипендиат буоллулар. Мин оҕо эрдэхпиттэн бу ийэм Мария Григорьевна Степанова бу дьиэтигэр дьоҥҥо таҥас тигэн иистэнэригэр көмөлөһөн сылдьыбыппыт уонна тоонунну куруук ииһин көрөртөн хайааммын мин оҕо эрдэхтэн ииспин саҕалаабытым. Оскуолаҕа сылдьаммын оттон араас быыстапкаларга эмиэ кыттар этибит. Урут биһи кыра эрдэхпитинэ дьоннорбут Быыстапка араас көрүҥнэригэр ото таҥас тигэннэр уонна нэһилиэктэринэн урут фестиваллар буолалларыгар сахалыы таҥас күрэхтэригэр ситцевэй баалларга диэн таҥас тигэллэр этэ. Ол оннук үөрэнэммит мин оскуоланы бүтэрим саҕаттан бу улахан таҥаһы иистэммитим, ол улахан сону тикпитим уонна салгыы үтүргү андаатар шубаларын тигэн барбытым. Мин иис үөрэҕэр иҥин үөрэммэтэҕим олох бу бэйэм көрбүт Ийэм тигэрин көрбүппүттэн үөрэнэммин олох айылҕаттан били бэрдэриилээх отой иискэ сыһыаннаах буоламмыт быһыылаах тугу барытын бэйэм быһабын уонна тигэбин отол быһарбытын иһин отто бэйэбит бу хайдах сатыырбытынан оттон тигэммит бу баччааҥҥа дылы иис бөҕө иистэнэн бу билигин бу кытыылаах сон тигэ сылдьабын бу кытыылаах соммун бу уһуннук тигиллэр, отто бу сон хайдах тигэрбиттэн тутулуктаах бу сону тигэн массыынаҕа тигэн иһэммин үтүктээтэхпинэ иҥиннээтэхпинэ салгыы атын бу сону бэлэмнээн олорор буоллахпына бу сороҕор тимирдэрин тигэн барабын сорохторугар буоллаҕына бу оҕуруолаах буола оҕуруоларын тигэбин дьонор бу ииһим быыһыгар мин хас да үлэни толоробун. Бу билигин бу кытыылаах соҥҥо бу көхсүтүгэр, бу сэргэтигэр бу тимирдэрин тигэн эрэбин. Бу тимирдэрбин отто бу ахсаанынан буолар, бу төгүрүк уонна квадрат уонна уһунньол буһах диэн тимирдэр буолаллар. Тимир киэргэтэр. Отто бу былыргыларын бэйэлэрэ бу сииктэрин бу курдук баттаталлар эбит. Ол иһин буола ото бу, бу биһиги дьон өбүгэлэрбит ото бу бэйэлэрэ тикпит таҥастара барыта маннык үрдүргү бурдук баттатан сиик барыта төгүрүйэ баттатан тигиллибит буолар. Биһи дьоннорбут олох бэйэлэрин син биир хайдах кэмҥэ олорбуттарынан киэргэтинэн, таҥнан, туттан олорбуттара бу билигин көрдөххө таҥастара-саптара үчүгэйэ диэн сүрдээх. Оттон бу мин бууктаах да сон тиктим, ол кинилэр урукку таҥна сылдьыбыт 19 үйэ саҥатынааҕы сонноро олох барыта үчүгэй баҕайытык көстөр. Ол онуттан конуонун тутуһуннаран тиктэххинэ эн билиҥҥи ыччакка дьоҥҥор барытын бэйэҥ били уларыппакка тигииҥ бу дьоҥҥор тириэрдииҥ диэн буолар. Урукку дьонуҥ ииһин бу оруобуна кинилэр хайдах тикпиттэрий даҕаны ол ону батыһыннаран тигэн көрдөрүөхтээх эбиккин. Бэйэлэригэр сөптөөх гына тиктэллэрэ, дьоҥҥо булка аска сылдьалларыгар тиийэн тиктэллэрэ бу арааһынай бу туохтан түүлээхтэн тигэн киэргэттэллэрэ, бу холобура буобура тириититтэн бу айаҥҥа баралларыгар кэтэр бу үтүлүктэрэ, бу иҥин барыта бу илииннэн тигии. Бу барыта маннык устан кээһэн бырахпаттар, бэйэлэригэр маннык илдьэ сылдьаллар. Ол иһин буолана бу биһиги дьоннорбут олох иискэ бу олох үчүгэйдэр бу диэммин бу биһиэхэ маннык көрөн-истэн тигинниннэр диэбит курдук урукку иис хаалан хаалбытыттан бу биһи билигин үөрэнэммит олох бу чахчы да үчүгэйдик иистэнэн бэйэлэрин таҥастарын саптарын көрүнэн олороллор эбит диэммит бу биһиги билигин саныыбыт уонна мин ону бу дьоҥҥо-сэргэҕэ уонна оҕолорго эмиэ көрдөрөммүн кэпсиибин бу буобура үтүлүгүм иһэ барыта бу түүннэн тигиллэ сылдьар. Бу уруккуларын эмиэ то бу барыта түү истээх үтүлүктэр оҥороллор эбит. Ол иһин бу үтүлүктэр барыта истэрэ натуральнай түүлэр. Бу дьахтар мааны үтүлүгэ диэҥҥэ эмиэ бу тигиллибитэ. Бу саһыл тыһа көхсүтэ уонна то бу туох тирии, ытыһа тирии. Онтон бу эмиэ уһуллаҕына эмиэ бу үтүлүк эмиэ маннык уһуллар. Бу уонна то бу сукунаннан кыбытык тигииннэн эмиэ бу биһи бэйэбит былыргы дьоннорбут бэйэтэ кыбытык тигиилээхтэр ол онон бу киэргэтэн эбии кыбытыктаан биэрбитим уонна то бу үтүлүк эмиэ иһин биир кэттэххэ тоҥолоххо тиийэр уонна бу иһэ барыта эмиэ бу маннык түү. Уонна то бу эмиэ бу бэйэлэрин холобура эр киһиэхэ диэн аналлаах эмиэ бу урдук үтүлүктэри ороҕор бу маннык быалаах да буолар бу үтүлүктэриҥиннэри барытын дьэ бу бэйэлэрэ. тигэннэр дьонноругар бу кэтэрдэллэр эбит. Бу бурдук үтүлүк бу бөрө тириититтэн тикпитим уонна бу бөрө тириититтэн бу бэргэһэтин оҥорбутум. Бу иһэ эмиэ бу барыта түү, тииҥ. Бу маннык. Бэргэһэ буоллаан ото бу, бу маннык быһыллар. Оҕунан буолан тирии, тирии түү араастаах буолан бу түүтэ уһуна бу кэлэн бу манан бу түһэн бу төгүрүгүн көрдөрбөххө да сылдьар. Ол гынан баран ото сөпкө кэтэр дьоҥҥо үчүгэй баайытык көстөр. Онно бу бэргэһэни кэтэн бараннар оттон хайдах да маннык да кэтиэхтэрин сөп. Бу маны кэннигэр да маннык баайаннар кэтиэхтэрин сөп. Бу үчүгэй көстүүлээх бэргэһэ. Бу бөрө таҥаһым барыта комплект, бу сутуруота диэн баар эмиэ. Бу манна бу урукку биһи дьоннор бу, бу сутуруо оҥороллор дии бу тобукка кэтэллэр. Бу сутуруота эмиэ бу маннык бу сутуруолар бу. Өссө бу бөрө сонун тигиэхтээхпин. Иис-уус эйгэлээх Далбар Хотун өбүгэлэриттэн удьуордаабыт дьоҕурун оһуор тылынан уһугуннаран, иистэнии бары көрүҥүн баһылаата. Күн бүгүн кини уран тарбаҕа, айар-тутар дьоҕура бүтүн дойду үрдүнэн билиннэ. Ол курдук Анна Николаевна төрөөбүт норуотун мындырын, оһуорун ойуутун киэҥ эйгэҕэ таһаарда. Емельян Ярославскай аатынан түмэлгэ бу фондаҕа харалла сытар сон ньимиэтин бу Симэх национальнай киин үлэһиттэрэ бу бараннар кинилэргэ көҥүллэнэр. Ол ньимиэт оҥорбуттарыттан мин ол онтон ньимиэт ыламмын бу тикпитим. Ол сонум отто бу уһуннук тикпит сонум дьэ бу сылдьар. Уонна отто бу сон тигиитэ бу көрдөххө бу судургу буолуо дииллэр. Ол гынан бу сон буоллаҕына бу сиэҕэ буоллаҕына бу аллара түһэр бу киһи саннын анныттан аллара түһэр бу бычыгырас курдук бу иҥэриллэн тигиллиэхтээх уонна то бу барыта бу этэр курдук бу сиигин баттатан барыта бу бат тимиринэн гыналлар буну бу сиэх сиигэ диэн бу, бу манан буолар эбит бу аллараннан буолбатах уонна бу кэннитинэн буоланы эмиэ бу бу маннык сииктээх буолар. Ону бу сон оттон дьэ урут дьоннор бу биһи хайдах буурдук тигэллэрий диэн сүрдээх даҕаны мындырдар эбит дии саныыбыт уонна то бу хохуората диэн баар бу хохуората буола бу кэлэн баран бу манан сиигэ суох буолуохтаах. Бу олох бу барыта бэйэтэ тилэри буурдук сылдьар уонна то бу хохуора буола бу курдук быһыллыбытыттан ону кинилэр буолана бу манан ханан да бу киллэрии суох бу манан хайытан бараннар бу мантан түһүүтүттэн уонна бу сиэҕигэр тиийэн олоруутуттан бу киһи илиитин өрө маннык уунар кэмигэр бу хохуораларын иннэрэ барыта тэбис тэҥҥэ аллара маны түһэн хаалбаха бу барыта маннык тутуһан буолан бу курдук бу тура сылдьаллар эбит. Уонна то бу маннык сону бу 46 размертан били 60 размерга тиийэ тигэллэр эбит. Кинилэр күн аайы сон тиктибэт буоллахтара. Ол иһин дьэ били хаһан ыарахан буоллахтарына диэтэхтэринэ барытыгар сөптөөх бу киэҥ бу сон буолар эбит. Бу бэйэтэ бу манна ис өттүтэ эмиэ барыта тииҥ түүлээх уонна ото бу ис өттүтүгэр эмиэ бэйэтэ да киэргэллээх. Манна көс көрдөххө бу кубугурдук бу Бу тигэн бу элбэх бу хардары бара сылдьар, ону бу сону ханнык баар размерга дьоннор ылан кэтэллэр. Оннук бу соммут инньэ гынан бу аны саннын тигиитигэр кэлэн эмиэ бу санныта манан сиигэ хуах. Бу сон сиигэ бу манан кэлэн ааһар. Бу бу сиигин эмиэ бу баттатан бу курдук бу тимирдэринэн тигэллэр эбит. Уонна то бу бу харыскалын бу курдук саамай көстөр сиргэ тигэллэр. Бу биэс харахтаах харыскал диэн ааттаах. Онтон дьэ бу мин бу атыылаһаммын ыламмын бу буобуранан киэргэппитим. Уонна то бу буобурам уонна бу ырыыс диэн ото бэдэр тириититтэн ыламмын бу тигэттээбитим. Бу тириим мин икки бэдэри ылбытым. Кыра түүлэр этэ, ол иһин буолан оттон бу икки барбыта. Онтон бу курдук тигэммин бу соммун оттон дьэ бу кэннитэ бу эмиэ оттон киһи хайдах бэйэтэ состояниелаах диэбиккэ оттон бэйэҥ кыанаргынан буолуо билигин эттэххэ урут ону бу таҥастарын буурдук ылан киэргэттэллэр эбит бу ким буурдук тимиринэн тигэр бу сэргэтин бу киэргэтэллэр эбит бу киһи бэйэтэ олоҕо хайдах туохтааҕыттан бу сэргэтин оҥостоллор эбит уонна то бу сон иһэ барыта бу тииҥ тииҥин барытын эмиэ иһин барытын сирийбитим былыргылыы онон бөҕө Ол уонна бу ат миинэллэригэр иҥин барытыгар буурду бу тыраҕаһа бу акка миинэргэ үөһэ маниккаҥа барар аналлааҕы бүттүү дии саныыбын. Онто оннук даҕаны миинэллэр. Бэргэһэтэ эмиэ бу буобура түүтүттэн тикпитим. А бу бэргэһэтэ бу эмиэ иһэ түү. Бу бэргэһэтин кэннитэ эмиэ барыта бу саһыл тыһыттан тикпитим уонна сорохтор кэннэр манна улахан бэдэр буолар. Ону бу миэнэ буолана бу бэдэрим бу манна уонна бу саһыл тыһынан кыһыл саһыл тыһа. Бу бэйэбит сахабыт сирин саһылын тыһа. Онтон сиэп саһылларын кэннэрэ сырдык тыстар буолаллар. Бу буоллаҕына эмиэ бу тииҥ. Уонна ото бу үтүлүктэрэ диэн ото бу улахан үтүлүк. Кинилэргэ айаҥҥа барарга тоҥолоххо да кэтэр диэн үтүлүк. Онон бу үтүлүктэригэр оттон эмиэ уһуллахтарына бу курдук тутан олороллор. Курдук. Дьэ бу курдук үчүгэй соннор тигиллэллэр уонна ото бу ииспин олох сөбүлүүбүн. Инньэ гынан ото бу ииспиттэн олох арахпаппын. Бииртэн биир ииһи салгаан тигэн бара турабын. Бу кытыылаах соннор эмиэ билигин бу иккилии сону тигэ сылдьабын. Биирим ити тимирэ тигиллэн бүтэн турар, биирим тимирэ тигиллэ турар. Оннук үлэлээммин оттон ииһим өссө даҕаны бу өссө тугу тикпит киһи диэбит курдук оттон санаабар баар ииспин барытын толоро сатыыбын. Бу мин манна иистэнэр мастерскайым диэн оҥостубутум. Бу иистэнэрим диэн оттон бу урут вышивканнан эмиэ үлэлээбитим уонна то бу саҥа тикпит дьэ бу вышивкалаах үтүлүгүм бу сылдьар. Бу выставкаҕа кытта илик. Бу барыта илии үлэтэ. Бу иһэ барыта бу Түү. Бу, бу эмиэ маннык. Бу мин эбии сон тигиэхтээхпин, ол иһин буоллаҕына бу кыра үлэлэрбин эрдэттэн быстах кэммэр бу курдук хастыы да остуолунан сылдьаммын бэлэмнээммин иистэнэбин. Бу вышивкабын отто бу хайдах да тигэрбинэн тиктим барытын бу. Оҕолор үөрэнэр буоллахтарына оҕолорго көрдөрөөрү оҕолорго манныгы тиктэрэбин, көрдөрөбүн кинилэр бу оонньуурга баҕараллар. Ол иһин бу курдук курдук эмиэ бэлэмниибин. Уонна оттон ити соҥҥо аналлаах суумкаларга диэҥҥэ ото бу тикпитим диэн бу сылдьар. Иистэнэр малым диэн элбэх, билигин даҕаны бу элбэх материал ылбытым бу барыта күүтэн тураллар. Бу бириэмэтэ кэллэҕинэ барыта тигиллэр таҥастар тураллар. Бу Көрөргүт курдук, араас таҥас барыта баар сайыҥҥы таҥаһыттан кыһыҥҥы таҥаһыгар тиийэ, сиидэһиттэн бу сукунатыгар тиийэ барытын тигэбин. Уонна оттон бу быыстапкаҕа кыттыбыппыттан үчүгэй көрдөрүүлээх үлэлэрим диэммин оттон бу сорохторбун быыстапка көрдөөтөхтөрүнэ илдьэммин туруораммын оттон дьон-сэргэ көрүүтүгэр кыттабын. Бу 2018 сыллаахха бу үрдүкү муодаҕа бу кыттаммын ылбытым. Бу бастакы улахан ситиһии. Бу буоллаҕына Поль Звездатын абсолютный победитель диэн бу Нижний Новгородка тиийэн кыттаммын эмиэ ылбытым. Ити бууктаах соммунан кыттыбытым. Ол ити саҥа тигиллибит таҥас оттон биир сылынан эрэ кыттан бүппэт. Ол курдук ити тураллар уонна бу Дьокуускайга бу дипломант первой степени бу саха национальный костюм диэҥҥэ бастакы бу степеннээх диплом ылбытым. Аха, онтон уонна дьэ бу баар эмиэ биир бу сахам сиригэр улахан эмиэ тугулбутум бу лауреат первой степени конкурса этно аксессуар диэн солнечный олень диэҥҥэ бу манна международный бу улахан элбэх баҕайы киһи кэлэн кыттыбыта ол онно бу бастакы миэстэни ылбытым. Ити курдук Анна Николаевна айыллыбыт аан дойдутун таптыы-хайҕыы, оһуор анньан алгыс тыыннаах айымньылары айан-тутан таһаарар, ойуу тылынан олох оҥоһуутун сэһэргиир, оҕуруонан олоҕу оһуордаан ойор күнүн уруйдуур.